Byenveni pour en lot News Extra. A ler aktyel, Sesel i kont plis ki 17,500 travayer etranze ki pe travay dan nou pei. Sa deza i fer poz bokou kestyon. E zisteman, ozordi, nou met sa size lo latab News Extra e pour reponn nou bann kestyon, mon akey Miss Vanessa Dugasse, ki direkter pour seksyon pour bann travayer etranze. Byenveni dan News Extra, Miss Dugasse. Mersi. Mon premye kestyon se sa kantite dimoun ki annan, sa kantite travayer etranze Sesel, nou vwar ki'n annan en logmantasyon. Ki rezon? Rezon prensipal se demann. Sesel nou'n devlop ekonomikman, nou'n devlop a en rate tre, tre vit dan sa dernyen 10 an, ki nou popilasyon pa'n kapab keep up avek. So, otomatikman, ler anplwayer pa pe ganny sa demann pour travayer lokal, so la i al rod deor, i al rod dan lezot pei. Se menm sa ki fer ki ou war en logmantasyon drastik dan travayer etranze. E ler ou regard proporsyon kantite travayer etranze, i still annan en kantite plas travay ki ankor pa ankor ganny ranpli. E letan nou regard poursantaz nou bann Seselwa ki pa pe travay, sirtou parmi bann zenn, i ase o toudmenm. Alor, eski ou kapab eksplik nou, esey fer nou konpran akoz ki nou annan sa kantite travayer etranze lo en kote, lo lot kote, nou still annan en bon poursantaz nou bann travayer Seselwa ki pa dan lanplwa? Pour mwan, mon vwar li konman zot kapab afford pour pa travay. Akoz si i annan ase louvraz Sesel pour tou dimoun ki anvi en louvraz travay. Sa i evidan, sa i kler. Akoz nou problenm lanplwa, nou, i kontrerman avek lezot pei. Lezot pei, zot annan zot tro bokou dimoun, napa ase louvraz pour zot. Nou, nou lanvers. Louvraz i annan en ta, nou napa ase dimoun. Selman napa ase dimoun. So, anybody ki anvi travay, i annan en plas travay pour li. Me selman, parey mon'n dir, zot kapab afford pour pa travay. I annan dimoun, sirtou bann zenn, i annan son paran i pare pour ed li. Konpran, i pare pour ed li, pour li ziska ler i war sa louvraz ki li i anvi. Me opoze a sa ki ou'n dir mwan, ki i annan dimoun, dizon, ki pa anvi travay, me i annan kantite Seselwa osi ki dir ek ou, i rode travay, me i pa gannyen, sirtou dan domenn lotel, par egzanp, i dir avek ou, akoz management i deside pour zot pran etranze dan plas pran Seselwa. Alor, sa osi en problenm kot i annan Seselwa ki anvi travay, me menm si i annan konpetans e kalifikasyon, etranze, lefe ki zot le pran zot bann dalon, pour met li koumsa, zot plito anploy zot bann koleg, zot bann dalon etranze pour vin travay, e zot pa pran Seselwa. Lo lot kote, i annan, par egzanp, dan domenn tourizm, par egzanp, mon konnen pour dir HR sipoze en Seselwa. Me ki ou vwar, zot met to the level, dizon, of manager, en Seselwa. Apre, zot still rod en etranze pour met ankor par lao sa HR, zot a met li, se pa en Director General of Administration and Human Resource, pour zot still annan kontrol, konman etranze, lo nivo top management. Eski ou departman i okouran e ou rekonnet ki sa osi i en problenm ki annan? OK, so, lo premye pwen ki ou'n mansyonnen konsernan i annan travayer ki a rod louvraz zot pa gannyen. Wi. Now, mon konsey ki mon toultan donn dimoun, se ki si i arive, zot annan zis pour call nou e enform nou. Akoz ler zot enform nou, la nou kapab pran aksyon. Ou pe dir lanplwa la? Wi, lanplwa. Akoz si nou pa konnen. Zot pa'n ganny enformen lo sa bann ka? I annan, in arive bokou ka kot nou'n ganny enformen e nou'n pran aksyon neseser. Savedir ou rekonnet ki i annan sa ki pe arive dan se moman, kot travayer etranze pe pran etranze, menm si i annan Seselwa konpetan ki ti'n kapab fer sa travay. Wi. Ki aksyon ki zot in pran, san al dan bann ka spesifik, ou dir mwan zot in pran aksyon, OK, konbyen ka ki zot in pran aksyon lo la? Mon napa en figir egzakt konbyen ka nou'n pran aksyon. Selman aksyon ki nou'n pran, si en lorganizasyon i bezwen vin kot nou pour fer son aplikasyon pour travayer etranze, en dimoun i vin dir nou, be mon a rod sa louvraz, la la mon CV, la la mon kalifikasyon, mon leksperyans, nou a pou dir vre i meet. Ler ou demann avek sa lorganizasyon, be pour ki rezon ou pa'n pran li? Nou pa war son rezon i enn ki annan pwa. Nou zis pa donn li son post. Dan en lenstans kot en lorganizasyon ki pou al kot imigrasyon, nou, nou enform imigrasyon, be ler entel i vini, vin rod tel, tel post, or tel, tel pozisyon dan sa laliny koumsa la, refer li back to nou. E la, nou, nou fer lenvestigasyon, nou rod further, e si fodre pa donnen, nou pa donnen. Si en kestyon fodre nou revoke, nou revoke. Wi. 17 500 e kek travayer, e nou'n vwar depi 2015, 2016 ziska sa lannen, in monte de fason signifikan. Ki lenpak i annan sa lo, premyerman, lo nou lafors travayer menm, dizon? Lenpak travayer etranze i global. So, nou vwar ki i annan lenpak ekonomik, ki primordyal premyerman, akoz an term remittances, larzan sa bann dimoun trwa kar ditan pa pe depans isi. Zot pe anvoy deor kot zot fanmir, pour sonny zot fanmir, pour anvoy zot zanfan lekol. Lezot lenpak ki annan, i annan lenpak sosyokiltirel. Wi, Sesel nou en pei ki nou ne out of bann diferan nasyonalite ki'n vin isi, e nou ne, nasyon Sesel in vini. Me selman an menm tan, nou annan en kiltir ki nou'n etabli. I deza la, en fason fer keksoz. So, ler ou pran diferan kiltir avek zot diferan fason fer, ou met la en sel kou, i annan problenm sosyokiltirel ki kapab devlope. Apre osi, i annan laspe sosyoekonomik ki vin ladan osi, ki anglob en pe osi, parey ou'n dir, labour market, ki lenpak i annan lo travayer locally. Apre, lo kote ekonomikman osi, ou annan kot, par egzanp, lontan, ou ti kapab ganny en lakaz de lasanm, ou pe al lwe li 2500, 5000 roupi, ou kapab ganny en lakaz trwa, kat lasanm. Ozordi, si ou napa 15 000 roupi, me en lakaz de lasanm, i pa fasil. So, in afekte nou labour market in terms of bann pri. Akoz en lobligasyon ki nou donn bann anplwayer, se ki zot bezwen provide lakomodasyon zot travayer. Akoz an menm tan nou pa kapab tro les zot antre zot menm zot rode, la i pou flood market plis. So, nou zot fodre zot donn akomodasyon. Bann ki annan bann gran group travayer la, zot fer akomodasyon, zot bring up en batiman, zot met sa bann dimoun ladan. Me bann ki annan zis enn or de or trwa, then la zot lwe en lakaz pour met sa dimoun ladan, ki fer ki zot kapab afford pour pey en pri ase o. So, zot bann lakaz i monte, pri lakaz i monte an zeneral. I annan bann regilasyon enternasyonal, anba, i annan diferan konvansyon ki protez bann travayer migran, bann travayer etranze. Sesel i parti to these conventions. Enn ki koz lo benefis, drwa e benefis. Mon konnen ki lanplwa in dir, par egzanp, lannen pase, ti fer en statement pour dir ki AG's office in dir ek zot, i ok, bann bonus ki ou donn en travayer Seselwa, pa neseserman bezwen donn en travayer etranze. Me eski 13enm mwan saler i en bonus vreman? Sa en kestyon. Alor, ki pe arive la, par lefe ki i annan serten benefis, enkli 13enm mwan saler, kot nou pe donn zis Seselwa e nou pa pe enkli travayer etranze, eski sa i pa en vyolasyon enn sa bann konvansyon e i pa kont drwa bann travayer etranze? Pa neseserman. Akoz si ou pou gete en Seselwa li, mwan ek ou par egzanp nou vin travay, nou ganny nou saler lafen di mwan. Nou saler i enkli nou allowance, whatever ki nou pou gannyen an plis, i enkli sa. Once nou ganny sa, lo sa saler ki nou gannyen, la nou pati nou bill delo, nou bill kouran, nou manze, si ou annan zanfan, larzan pour donn ou zanfan, si pe lekol prive ou pe pey ou menm, ou dan ou pos. Kontrerman sa travayer etranze li, i ganny son saler, e son saler, i pa touse son saler. I annan sirtou zot ganny zot akomodasyon, parey mon'n mansyonnen before. I annan ganny transpor, bann nenport sa pe managerial. Zot ganny zot, si zot zanfan i avek zot isi. Bokou lorganizasyon i peye pour zot zanfan lekol, zot lekol prive. Pa lekol piblik, most of them. Zot ganny lezot benefis ki Seselwa pa gannyen, ki mwan mon opinyon, i counteract sa the fact ki zot pa pe ganny sa 13enm mwan. Akoz either way, zot bann benefis ki zot gannyen, i en avantaz pour zot. Me pa zot ki'n demande sa, ou ki'n ofer zot. Wi, i vin en incentive pour zot vin travay isi. So, an menm tan, ou annan Seselwa ki dir ou be gete, Seselwa i war sa. Piblik i war, nou tou nou war sa. Be i unfair. So, pe esey balans en pe sa playing field, donn sa 13enm mwan, entel li laba, li ganny tou sa bann benefis ki a kouver en pti gin sa. Mon pa pe dir pour dir sa ki ou pe dir pa byen, me selman mon retourn lo konvansyon enternasyonal. Eski nou pa pe vyol drwa, eski nou pa pe koz en prezidis e unfairness tou travayer etranze, letan nou pa pe donn zot en 13enm mwan saler? Mon pa war li unfairness. Basic, mon pa war li unfair akoz zot pe ganny sa bann keksoz extra anyway. Annou koz lo ou unit, ki responsab zisteman pour bann travayer etranze. Resaman nou'n tann en kantite problenm relye avek, par egzanp, kondisyon reste, bann problenm ki al kont en kantite konvansyon, par egzanp, Convention on the Rights of Migrant Workers and their Families. So, nou'n vwar ki i annan serten travay ki zot in konmans fer. Akoz ki zot pa ti pe entansifye sa travay pli boner? Akoz zot in les sa sitiasyon escalate, kot prezan zot bezwen fer en task force? OK. So, parey mon'n dir pli boner, travayer etranze i en keksoz ki in ariv ase vitman. Nou, 10 an pase, ou ti annan zis around 4000 travayer etranze. Ozordi, nou annan nou 17,000 parey mon'n mansyonnen. So, in ariv vitman pour nou sa. So, en kestyon in arive, nou pa'n ganny sans, nou, as en pei, nou pa'n ganny sans antisipe pour vwar, pour dir, be la, la, kwa ki kapab arive. So, as we go along, keksoz i vini, nou aranze. Now, so, in ariv bann problenm recently, kot, parey ou'n mansyonnen, annan problenm akomodasyon, bann diferan problenm ki vin avek. Nou premye konstrent, mon asire sa in ganny mansyonnen so many times, me mon pou repet ankor en kou, because i en problenm, se resours imen dan Departman Lanplwa. Konnen nou en pti departman, me selman, parey mon PS i kontan dir, nou annan en gro louvraz pour nou fer. So, nou fer mazorite ki nou kapab avek resours ki nou annan. E anmezir letan i pase. La ou pe dir mwan pour zot fer bann lenspeksyon? Fer lenspeksyon an tou, pa zis lenspeksyon. Pour fer lenspeksyon, pour fer prosesis, pour fer bann konplent ki nou gannyen, bann grievances ki nou gannyen, tou. Akoz sa kantite. Konmsi ou pe rekonnet ki sa kantite travayer etranze ki nou annan i sirpas zot kapasite pour zot monitor e pour zot kapab efficiently enplimant bann regilasyon relye avek travayer etranze. Ou pe rekonnet sa? Wi, nou rekonnet pour dir nou, kantite travayer etranze ki nou annan dan pei, nou resours, nou kapasite, i pa sufficient. So, anmenmtan, nou esey fer demars pour nou esey gete si nou kapab ganny plis. Me sa, akoz zot pe fer demars prezan, akoz zot ki, premye landrwa, zot ki konnen first and foremost kantite travayer. Letan in ariv 10 an lannen pase, zot in war pour dir, be travayer etranze pe konmans vin tro bokou. Zot pa ti realize pour dir i pe sirpas zot kapasite pour zot deal avek? Actually, lannen pase menm, ler, konmsi nou ti realize pour dir, be, i pou ogmante, i pou kontinyen ogmante, nou ti pe get bann statistics. Departman ti konmans en progranm pour restriktir nou departman. Pour fer li en pti pe pli gran, so obviously nou pran en pe plis mendev. Now, nou pa'n ganny tou sa bann pozisyon ekstra ki nou'n demande, selman i annan en pti pe ki'n aprouve, evantyelman, as we go along, nou pou resi fill sa bann post pour nou kapab offer en better service. Mon retourn lo travayer Seselwa ki pa pe ganny plas travay, i annan ki pa anvi travay, nou agree ki i annan dimoun osi ki napa skills e konpetans, i annan kantite ki pe lo problenm la, sibstans la, lapoud, tousala, so zot pa kapab ganny anploye, OK? E nou'n vwar ki annan bann social programs ki gouvernman in met an plas pour sey anmas zot, parey Unemployment Relief Scheme, sa bann progranm ki zot in entrodwir la. Me i annan osi en group, mwan mon konsernen ek sa group travayer Seselwa ki pa lo lapoud, ki pare pour travay, ki annan zot konpetans, me ki pa pe ganny sans akoz sa problenm kot travayer etranze pe ganny favoritize, pe ganny plis sans ki sa bann travayer Seselwa. Ki reasirans ki zot pe deal avek sa, sirtou dan domenn tourizm? Ou'n dir avek mwan, i annan enn de case, konmsi, e ou'n admet, wi, i annan. Ki zot pe fer egzakteman? Well, dan domenn tourizm, ki nou fer nou, nou annan nou plan, well, lokalizasyon ki nou pe esey pous en pe pour li marse. Now, avek sa plan lokalizasyon, basically, nou konnen pour dir i annan skills ki manke lokalman. Konmsi nou napa sa skills. So sa etranze i vini, i annan son skill i vini. Anmenmtan, ou met en Seselwa anba li, sa Seselwa i ava aprann avek sa etranze pour li evantyelman pran sa pozisyon. Now, hold your thought lo la, en, me selman, i annan kantite ka kot i annan Seselwa, i annan etranze ki swadizan vin avek skills, dir mwan si mon byen, Seselwa ki pe montre zot travay. I le ka sa? Sa osi i arive, wi. OK, kontinyen. OK, me sa ki la ler i arive, bokou defwa sa anplwayer osi i rekonnet pour dir in mal swazir son dimoun. E toultan nou dir ek li, be, ou bezwen swazir ou dimoun, ou bezwen vet byen ou dimoun ki ou pe fer vini. Akoz apre i annan en call, ou dir, be, mon fer vini entel, entel pa konn keksoz dan sa domenn. Nou pe esey ranforsi la, an term pour nou verifye kalifikasyon. Sa i pe tonm en pe kot imigrasyon, selman nou pe esey travay ansanm avek imigrasyon pour gete mannyer nou kapab aranz sa. Now, pour bann Seselwa ki anvi travay, nou kree bokou loportinite. Par egzanp, lo plan lokalizasyon, i annan dimoun, nou ganny establishment list bann dimoun, zot lalis tou travayer ki zot annan, Seselwa konman etranze. Enn ler si i demann en pozisyon, ou get lo sa lalis, par egzanp, mete, mon pran en legzanp, dan en lotel, mon war dan FNB, mon war pour dir be i annan en senk, sis Seselwa supervisor. Ou pe rod en assistant restaurant manager. Akoz ou pa kapab fer monte sa enn? Nou demann li. La i a dir nou kwa ki i manke. La i a dir ou be fer en plan pour evantyelman en tel i a ganny sa bann skills ki i napa pour li mont dan sa pozisyon. Now, i annan en bon pti pe Seselwa ki aksepte sa, e evantyelman zot pran sa bann pozisyon. Me an menm tan, i annan ki dir ou non. I pa anvi responsabilite, i pa anvi, akoz ler ou en manager, ou pa respekte, ou pou travay 8 er tan, 9 er tan, stick to that daily, non. Konman en manager, ou bezwen reste extra hours. Si i ariv keksoz, ou premye pou reste, apre ou staff a reste si ou bezwen. Me nou dir ou pa le sa bann responsabilite. Ou pe dir annan Seselwa ki pa aksepte pour ganny promosyon e pour monte dan landrwa travay? Wi, zot pa aksepte. Zot dir zot pa anvi responsabilite, zot fanmir i enportan, ki nou konpran. Zot anvi pas letan ek zot fanmir, zot pa anvi sa responsabilite ekstra, e zot pa aksepte. Alors, la, zot les sa landrwa fer vini ankor en lot etranze. Dan sa ka la, nou pa kapab anpes loperasyon en biznes marse, espesyalman lotelri. Akoz nou konnen nou depan bokou lo tourism e lo servis ki nou gannyen. Akoz i pa zis en kestyon ki i pa pou kapab operate, i vin en lot problenm kot sa bann travayer ki deza la, akoz i mank resours, zot pou vin plis presyon lo zot. Ler zot fer split hours, zot bezwen reste en pti gin overtime, so vin plis presyon lo zot. Nou bezwen mazin de tou sa laspe ler nou aprouv en pos pour donn en landrwa. Sa i pour bann pozisyon ki demann bann skills spesifik. Dan Sesel konmela, i annan en kantite louvraz ki pa bezwen skills, OK? E ou war etranze ki pe ganny anploye, menm si Seselwa pe fer laplikasyon. Netway lans, OK? Zardinyen, drayver, sekirite. Akoz ki nou pa pe anploy Seselwa? Well, la mon pou defann en pti pe bann anplwayer, mon toultan pou defann travayer, selman mon defann en pti pe bann anplwayer. Akoz, zis par egzanp, yer mon ganny en call ek en madanm, i demann en pozisyon nou pa'n donn li. I dir ou be, mon pa pe kapab fonksyonnen si sa dimoun pa donn mwan garanti ki i pou vini. I annan zour i vini, mon bezwen donn li son 200 roupi, anmenn li laba pour al tir son malad. Apre i a vini, i a vin travay. Ler i dir ou midi, mon bezwen donn li ankor. I annan i vini, travay en semenn, apre i dir mwan koumsa li, i fatige travay dan soley. Interview zis en dimoun sa zour li? En ta. I annan i dir ou en ta, i dir ou dan 2 an, i donn ou lalis kantite dimoun in anploye. I pa en leskiz sa pour bann dimoun osi zis rod etranze? Ler zot dir nou bann keksoz koumsa, nou demann zot laprev. Montre mwan pour dir vre ou ti anploy dimoun from tel, tel dat to tel, tel dat. E zot anmennen zot laprev, konmkwa vre in arete, in resign, vwala, bann keksoz koumsa. Me an menm tan, parey mon'n dir, par egzanp, ou'n dir zardinyen, ou'n dir drayver, ou'n mansyonn, well, zot kontan mansyonn netway semen, sekirite. Netway semen. Unfortunately, bokou Seselwa pa oule travay sa bann louvraz koumsa. Nou very picky. Mon pou dir zot, nou very picky about louvraz ki zot anvi fer. So, dan sa ka la, si sa i bezwen marse, konpran? I annan en demann, so i bezwen marse, so nou donnen. So nou pa donn tou. La kot anplwayer la, zot pa tro kontan avek nou. Akoz sa ki zot demann nou, nou pa donn tou. Zot kapab demann 20, la nou donn zot zis 10, nou dir be gete, si ankor en pti pe plis pour rod sa 10 ki mank ou. Me sa an menm tan nou pa tro kapab pa donnen. I vre, mon krwar nou tou nou rekonnet ki i vre, ki i annan serten Seselwa ki ou pou ganny difikilte avek li, ki pa le fer bann louvraz. Me eski rezon akoz ki sa bann biznes i rod etranze, se akoz zot le osi, akoz Seselwa i konnen pour dir, be la mon pou travay 9 er tan, mon pou travay 10 er tan, e ou pa pou fasil pour abiz drwa en Seselwa osi tou. Ou pa pou fer li travay parey en bourik, ou konpran mwan, pour servi lekspresyon. Me i annan kantite sa bann etranze osi ki le fer Seselwa petet travay en kantite letan, e ki ler zot ganny etranze, zot pli fasil pour zot abiz sa bann etranze e fer zot, nou'n vwar kantite zot ki pe travay, i annan pa ganny peye, i annan i travay san resting period. Wi, lavantaz ki en lorganizasyon i annan ler i pran travayer etranze, se ki i la. Sa dimoun i vin la pour li travay li. Ou konnen son fanmir pov, i andete dan son pei, so i pou fer nenport kwa pour li travay, pour ganny sa larzan pour anvoy back home, akoz sa lapovrete. So, i annan etranze ki, menm si son anplwayer pou dir ek li koumsa, be, ou pa kapab fer plis ki tel, tel kantite letan. I annan anplwayer ki dir, be, i demann mwan, i plenny ek mwan, i dir mwan, les li fer sa kantite letan. Now, pour bann ki pa tret byen zot travayer, sa osi mon rekonnet i annan. E pour mwan, mon blanm sa anplwayer. Akoz ou pa kapab fer vini en dimoun, tir li kot li, i andet son lekor pour vin isi, pour vin travay, ou fer li martir, i pa byen, nou pa ti a kontan i ariv avek nou. Ou konpran? So, nou, as much as we can, nou sey pran aksyon, E nou sey edike an menm tan, nou sey edik bann travayer. Me i marse sa. En lot problenm, par egzanp, i dominans, en? I annan en kantite konplent ki ou vwar, e ou a koriz mwan si zot pa pe ganny sa bann konplent, me mon konnen i ariv kot zot. Par egzanp, annan serten nasyonalite, Alman, Sid Afriken, kot ou tande i mal koz ek Seselwa, i brit, mon apel li verbal abuse, ou konpran mwan? E nou'n vwar resaman, i annan kantite bann landrwa travay, kot bann travayer pe konplent ki sa bann dimoun pe abiz en pti pe, zot abusive dan zot lapros. Eski zot pe ganny sa bann problenm? Wi, in arive nou'n ganny en konplent, in arive ki nou'n pran aksyon. Pran aksyon dan sans kot ler nou ganny sa bann konplent, nou gete kantite fwa nou gannyen, nou donn zot warning, nou dir, be gete, ou HR, ou general manager, koz avek sa dimoun, dir li aranz son lapros. Nou seye, si i pa aranze menm, nou donn li, be seye ankor en pti gin. E si i pa marse menm, i still annan en problenm, in arive kot nou'n fer li dan lepase, nou donn zot en dele letan, nou dir, be gete, nou donn ou pos ziska 6 mwan, 3 mwan. Apre sa, pour ganny letan pour rod en dimoun pour ranplas li, apre sa i pou ale. Akoz i pe byen koz avek dimoun, i byen tret zot. So nou pran aksyon kont bann konplent koumsa ler nou gannyen. E petet si mon retourn lo bann polisi, de trwa lannen pase, zot ti met en polisi kot zot ti dir ki bann travayer, lakonpannyen konstriksyon pa annan drwa pran, anmenn Endyen konman drayver. I ankor an fors sa polisi? An se moman, kestyon drayver, mon pou dir pour konstriksyon an zeneral. Si en lorganizasyon i demann nou drayver, nou demann li en lalis. En lalis tou sa ki bann travayer ki anploye. Non, dir mwan avan si sa polisi ankor an fors, wi oubyen non? I milye, milye. Savedir pa an fors? Pa neseserman. Mon pou dir, i pa neseserman an fors, me i baze lo demann. Me selman, letan zot ti lans li, zot ti dir, par egzanp, dan domenn konstriksyon, zot pa sipoze annan drayver etranze, Endyen, konparezon. Wi. Sa ler ti lanse, sa bann... Zot in, aprezan aziste, zot in sanz zot tune, selman zot pa'n kominik avek dimoun, non? Nou pa'n sanze dan ki fason, parey mon'n dir. Nou'n sanz li an term demann, apre sa ki lenformasyon ki donn nou. Me ki, akoz konmela ou vwar tou bann pick-up ki an mazorite, bann pick-up ki anmenn bann travayer etranze, se bann Endyen ki pe drive. E i annan sa bann Endyen ki fer driving duties, apre zot fer osi other duties, kot zot swa fer purchasing, ouswa zot fer plastering, e annan ka kot zot pa en designated driver. So, e zot annan en polisi lo la. E akoz ki zot pa pe mentenir sa polisi, e eski zot okouran ki sa pe arive avan tou? Wi, nou okouran ki pe arive, premyerman. Napa drayver Sesel, Miss Dugasse? Non, nou okouran ki pe arive. And nou'n deza fer letid. So, mwan menm, mon ti involve dan letid, nou ti involve lapolis ladan. So, nou ti leve 4 er bomaten, nou ti al bann specific spot around Mahé, e nou ti aret tou bann pick-up nou ti war etranze pe drive. Kan zot ti fer sa? Sa nou ti fer li an 2016. Nou ti fer li an partenarya avek lapolis. Parey mon dir, mon osi mon ti ladan. So, nou ti aret tou bann transpor pour verifye si sa dimoun i en designated driver. Akoz ou konnen ou pe ganny konplent konmkwa i annan bokou etranze pe drive bann transpor, nou ti anvi gete, be konbyen ladan eski vreman nou'n donn zot laprouvasyon? Sa ki nou ti vwar se ki mazorite, non. Zot bann dimoun ki zot pe fer duties an deor zot GOP, e la menm nou ti met sa konserne avek imigrasyon, akoz imigrasyon tou ti la. Savedir mazorite bann drayver ti napa lotorite pour zot vin travay konman drayver. Wi. E la nou ti met ek imigrasyon pour imigrasyon pran aksyon avek zot. Be, i kapab sa sitiasyon konmela i pli pir? Konmela i en pti pe less, akoz apre ki nou ti fer sa survey, ki nou ti pe aret transpor, i annan zot ki zot travayer ti ariv an retar lo zot sit. Kot nou travayer ti ariv an retar. So, i vin en leson pour zot, akoz nou nenport ler nou kapab fer sa ankor. So, i vin en leson, zot pa fer li, me selman zot demann. Me zot pa'n zanmen fer ankor, a? Non, nou pa ankor fer ziska la. Savedir depi 2016 ziska la, i kapab annan en ta drayver Endyen ki'n vin lo en GOP, mason ki pe drive e ki pe pas inapersi. I posib ki annan, me zot pa pas inapersi. Fortunately, well, mon pou ankouraz plis sa, piblik i donn nou bokou lenformasyon. E mon ankouraz piblik pour donn nou lenformasyon. Ou gannyen sa bann lenformasyon? Yes. E ler nou gannyen, nou al fer lenvestigasyon. Konbyen envestigasyon ou'n fer lo sa ka? Well, lo bann ka drayver, once i vini, nou anvoy nou zofisye al gete. Mon pa kapab donn en figir egzakt konbyen nou'n fer. Selman nou anvoy al gete every time ki nou ganny en konplent. Selman nou dir, as much as nou kapab, donn nou maksimum lenformasyon pour nou kapab verifye. OK. E pour nou gete si vre i annan ouswa si napa. Miss Dugasse, ou osi responsab osi, mon mazinen, pour byennet bann travayer etranze. Wi. Akoz zot pe les drayver konpannyen konstriksyon anmenn dimoun dan pick-up, exposed to open weather koumsa, e nou'n vwar, mon pe mazin de lensidan ki'n arive, enn pa tro lwen ek nou stasyon, lot zour, i annan en pick-up ki son laport ti ouver la Hermitage, obor stasyon televizyon, e travayer grennen deor, in ganny blese, sa ki'n al casualty. I annan lensidan kot JCB in ganny mete, bann pti JCB ansanm avek drayver, travayer deor dan pick-up, e in pez travayer. Eski ou war li akseptab pour bann travayer etranze ganny transporte, kwense dan en pick-up koumsa, dan lapli, loraz, soley? Mwan, pour mwan personnelman, mon pa war li en keksoz ki akseptab. Me selman anmenmtan, i pa dan portfolyo Departman Lanplwa. I pou tonm plis, i pa pou tonm portfolyo Departman Lanplwa, mon krwar i pou tonm plis kot lapolis avek SLTA. Me selman, zot okouran, non? Nou okouran, selman nou pa ankouraze. As much as we can, nou sey koz avek anplwayer. Nou sey, be gete, ou pa kapab. Be akoz ou pa fer en polisi? Akoz ou dir mwan ou responsab byennet osi tou. I pa tonm dan byennet bann travayer etranze sa? Wi, be anmenmtan nou pa kontrol transpor. Mwan, nou deal avek travayer. Konmsi ou a dir sakenn i anvoy boul dan kare son kanmarad prezan, non? Well, sakenn i annan son bout ki i fer. Mwan, welfare ki nou gete, nou se an term, par egzanp, kot i reste. Si i annan, Be pa i tonm dan welfare sa? I kapab tonm, i tonm dan welfare, wi, selman anmenmtan, be akoz ou pa gete? Nou pa pou kapab pronons nou lo transpor. OK. Ou konpran? Miss Vanessa Dugasse, mersi pour vin avek nou dan News Extra e bonn sans dan ou unit kot responsab bann travayer etranze Sesel. All right, thank you. Mersi pour ou ki'n swiv sa News Extra e byensir randevou a la prosenn fwa.